Pamiarsa, kaunyané séktor pariwisata ring Bali pinaka wesanan pandemi COVID-19 taler metuang pikobet majeng krama, utamanipun ring widang ékonomi. Nanging kawéntenan séktor pertanian kantun sida nglimbak sajeroning nyokong perékonomian ring tengahing pandemi COVID-19. Pigunayang selah séktor pertanian ring tengahing pandemi COVID-19 janten kabuatang pisan, tios anggén ngepin pabuat pangan sarahina, yéning kapraténin becik janten sida ngicén pikolihang majeng krama sané nelebang. Sakadi sané kalaksanayang olih silih tunggil petani ring Dénpasar, ipun ngawigunayang lahan sawah antuk nglimbakang pertanian tumpang sari, asilnyané kakantenang prasida anggén negepin pabuat sarahina keluarga. Tumpang sari dilakukan di sini karena kebutuhan kita kan bervariasi. Jadi selain untuk kebutuhan rumah tangga dan keluarga, begitu juga bisa dipasarkan. Nah, kalau cabai ini kami punya dua, apa, langganan dagang nasi itu. Pemerintah kalau bisa, apalagi ini memberikan contoh yang tidak baik, pandemi ini, bahwa kita mulat sarira gitulah. Ingin kembali, jangan hanya terfokus konsentrasi kita pada pariwisata, namun juga pertanian juga diperhatikan, termasuk nanti bisa dikembangkan menjadi wisata pertanian atau agrowisata. Dané taler mapangapti ring galah pungkuran pemerintah daerah ring Bali nénten wantah urati ring panglimbakan séktor pariwisata kémanten. Manut dané pertanian taler sida kaanggén nincapang pikolihan krama saha nglimbakang wisata pertanian utawi agrowisata. Rauh mangkin dané nyarengan krama mangda setata anut ring protokol kesehatan mangda pandemi digelis matilar. Ekayana.